Luke Simon Kothmakaham, chapter 7, verse 11 to 17. Aboni ulo Jisoo 9 kamiyongo thangkha, tei bini logi bini sakri rok bai borok kwbangma thangkha. Bo a town ni duklamo supai torok kheno kwthai balai phaima nok phaikha. A kwthai wngkha randijak khoroksani songdari busla. Arani borok kwbangma bini logi subrai a randijakno nogui khairokui takabdi hwnka. Bo gana thangui tolai thangui haikhe kwthai balnai rok bo bathakha. O slasa ang sao basadi hnai Jisoo saka. Haikhe no a kwthai bachawi choksa achugui kok sasakha. Jisoo bono bumani yago yafarai rwkha. Bebak no kirima habui chini bisingo diari kotor khoroksa bachakha hwnui kaitor no loplaikha. Kaitor bini bororokno naikhleka hwnui bo loplaikha. Ha gwnangui tei gana gini amchaio bini kok pirjakha. Kaitorni kwthang kok thai khnamani bisingtwi chwng jotoni sakao kaitor kwtal khe hamari khlaithwng. Amen.